See that ring? Oh my God. Wedlock. Two, three Rolls Royces right there. Oh my God. The long-awaited Chivido wedding don reach our hand. From Chivido 2020 to Chivido 2024, na the will of God, na im just be everything for this life. We waited Chivido 2020, rather we come dey hear news of separation. But now wey the hour has come, nothing can stop it. Na just how the level be be that. My correct correct people dem, una know say blogger wey dem dey call am say Stella Dami Kokos, we don come out come tell us say Davido and Chioma dem dey marry o. Yes, so this very month of June. My correct correct people dem, invitation don even comot. June 25th, Israel say the gathering of billionaires, Chivido 2024. Wow, wow, wow. The dream actually came to pass and they became happy ever after. The wedding bell is about to ring. No be small thing o, my correct correct people dem. What does this mean? It means that what will be, will be. Destiny can only be delayed, but it can never be changed. E don dey ordained say na Chioma and Davido na im go be husband and wife for life, and na so na im e don happen. You know, see as the thing sweet Chivido. Hey, Chivido. Omo, my cloth for tailor, I don go collect am o. I don dust am, dust am, dust am. Na my shoe wey I pay advance, dem say dem no see one leg. Don't try me, eh? Don't try me. Hey, the shameless shipper of this very ship. No, I ain't gonna attend the wedding. Yes, so I ain't gonna attend it. My correct correct people dem, no be small thing, and thank God, according to informate wey dey shele, dem say, ah, our rice, dem no dey carry am go Dubai o. Hey, dem no go fit try am. Dem no go try am say dem dey carry our rice go Dubai. So now, my correct correct people dem, na invitation things. No time. No time. See where dem go to share invitation. When Israel told you guys that it's a gathering of billionaires, he wasn't capping though. He wasn't. So see them here. Dem go to share invitation for governor house. Wow, wow, wow. All right, make una watch. Juju, you are rolling on a Rolls Royce, Juju. Are you coming, Joshua? Yoruba steps up and said, "I'm coming down to Igbo to pick an amazing fruit." And it's happening. They fought it. They tried to stop it. They did everything possible to end it. But God's plan. But the will of God will happen again and again and again. We have it all. Blessed in all ramifications. There was no L there. And there are more people now. Yeah, but the only British International School Victoria. Are you in jail or what do you have? Me, I was in the Lit. Send some more people. Chivido, Chivido 2024. Let's go. Excessive steez. Steez. Ah, let me see that ring. Oh my God. Wedlock. Two, three Rolls Royces right there. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh fuck. My correct correct people dem, I'm super super duper happy for Davido and Chioma. At last, assurance wey Davido give Chioma no come turn to endurance, but e still remain assurance. Even though, you know, e get some rocky times wey many people, you know, they came out, they say, ah, assurance don turn to endurance. So no, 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 it's not. It's still unto assurance. Davido say, if I tell you say I love you, oh, my body, my money, na your own, yo, baby, oh. Hey! 30 billion for the account, yeah. Una see, he say the ring wey him give him woman na three Rolls Royce, Rolls Royce. No be small thing o, my correct correct people dem. This is good. This is good. This is beautiful to see. Like, I'm so super happy for them. No wonder the man say, "Don't get it twisted. Love is a beautiful thing." My correct correct people dem, if no be love, ah, many people dey like love matter o. That's why you see for movie, actor must fall in love. Song, love must dey. Story, love must dey. Tell me where love no dey. So that's why D'banj said it. Don't ever get it twisted, honey. Love is a beautiful thing. My correct correct people dem, you know, Davido and Chioma na people wey be say people love them. That one no be lie. Chivido, they are love. Even Davido sef know say him and Chioma, people love, love, love them. Yeah, so make we see, you know, fans' reaction, because now jubilation everywhere. People are so super excited. Na just few people na im dey talk other things. All right, so the first person say nobody fought anything. It is Amu fighting him. Congratulations to them. Na wetin me sef I first talk o. I say some people, when they don dey together, they go say people fight. Who fight? Make una try dey take responsibilities, abeg. Then the second say, you mean he used his hands to fight it? Because who dey fight it at all? Now wey come decide say one dey serious, no be them dey move forward so. The third say, who fought though? Na him dey bring the fight come house now, abi am I missing something? Then the fourth say, who fought it really? Everyone was rooting for them, to the best of my knowledge. Yeah, many people love Chivido. First person say, who fought what? You were busy cheating on her up and down with your wandering PP like he goats, which he has caused serious issues. So why are you trying to act like the world is against you? Next person say, who fought it though? Then the third say, LOL fought. Yeah, all are always blaming people for someone's irresponsibility. All this agenda no dey necessary. We wish them well. Then the last person here say, they fought what? Who are they? Davido himself is whatever weapon that is fashioned against their relationship. Then next person say, Chioma is so beautiful. Is giving a black American queen weds a Nigerian superstar. I love them. Then next say, person no stay one place. You dey say they fought it. Bang gamba. Wahala no go tire to wear cover shoe. Na so human being be now. That one na normal normal. Na so human being be. They don't like taking responsibilities. That one na sure. They always like to push blame on other people. Oh, na this one, na the other one. That's why you see husband and wife matter, go put mouth. Tomorrow they go use you settle. They go say na you be wan spoil their marriage. Na just how the level be be that. One union wey me I see say many people really rooted for and they really love, na im be this Chivido. If you see Davido post picture with Chioma, na so that picture go get likes, na so e go get the engagement. That one alone, what does it say? Doesn't it tell all of us that people really love these two people together? At the point, Davido sef come dey take advantage of am. Yes. So himself know. It's just that they say, you know, eye no dey see himself. When you do something, you say na people, na people. But Cubana Chief Priest, you know, will say that to make Davido happy and all that. What do you expect? What do you expect? Oh, my correct correct people dem. That's one thing about, you know, some people wey get money. They no dey ever get anybody around them to tell them the truth. Na people always telling them what they want to hear. I thank God say Davido come get up one day advise himself, because everybody will always be say, oh, this, oh, that. But yeah, I remember say Cubana Chief Priest was always advising him to stick with his woman, to be with his woman. I know he don write one or two things, you know. He rooted for Chioma. That one na sure banker. He rooted so much for Chioma. Even the time wey e come be like say Chioma and Davido no dey again, he kept on rooting for Chioma. Say, "Chioma, my sister, Chioma, my sister." I hear say they're from the same state also, yeah. Na wetin I hear be that. Even Ubi Franklin too was also there, you know, was also there. But I no dey too see Ubi Franklin dey follow them again. Maybe na this thing wey Very Dark Man come open im nyash, say e dey go collect money from people, say e go allow them make their feature with Davido, abi go give them feature with Davido. At the end of the day, come cast. Since then, I no dey see am around Davido again. Na wow, Ubi Franklin, it is well. Big producer that year with plenty signee with hit songs. Na im come turn to follow follow, my correct correct people dem. You see bad character, they say it's like flat tire. E can't take you nowhere. Na just how the level be be that. Him don still carry bad character reach Davido side. See as e come be now. All right, so my correct correct people dem. That being said, our wedding invitation is being, you know, distributed, and very very soon we go wear our dancing shoes. All right, so my correct correct people that don drop Michael Okon, una thank you so super much for watching. Una stay beautiful. Una bye.